Mogę zająć chwilę? Jestem tu, by służyć bogini i jej wiernym. Mów, jak mogę pomóc. Ty jesteś Svana? Przychodzę w sprawie wyścigów śmiałków. Obcy też mogą się zapisać, czy to impreza zamknięta? Freja nie dzieli ludzi na swoich i cudzych. Każdy, jeśli zechce, może oddać jej hołd, ryzykując życie w gonitwie. Nasze wyścigi są inne niż te na kontynencie. Uznajemy tylko jedną zasadę. Zwycięża ten, kto dojedzie pierwszy do mety. To tłumaczy nazwę. Jakie jest wpisowe? Odwaga. Jeśli ci jej nie brak, zawieź podkowę. Zwycięzca może liczyć na jakąś nagrodę? Okryje się chwałą, dowiedzie swojego męstwa. Miałem nadzieję na coś bardziej materialnego. Dla nas ma to akurat najmniejsze znaczenie, ale tak. Zwycięzca zawsze dostaje coś, co będzie przypominać o jego wyczynie. Czasem jest to miecz, czasem hełm albo tarcza. No proszę, jednak potraficie być praktyczni. Trochę ruchu nie zaszkodzi. To gdzie odbywają się te wyścigi? Pierwsze trzy na Art Skellig, a ten, kto zwycięży w nich wszystkich przynajmniej raz, wróci tu, na Hindarsfjall, żeby zmierzyć się w finałowej gonitwie z najlepszym jeźdźcem zeszłego roku. Jasne. Co to za jeden? Jedna. Astrid ze Spikerok, zwana Żmiją. Sympatyczny przydomek. I w pełni zasłużony. Powodzenia, Wiedźminie. Oby twoje wyczyny sprawiły bogini przyjemność. Niech przeklęte będą wasze imiona. Syna sprawili. Jedź, płotka! Masz swe kroki. Coś ty za jeden? Co tu robisz? Mógłbym was zapytać o to samo. Takie miejsca to często siedliska trupojadów. Trupojadów, które robią się coraz bardziej zuchwałe. Wyłażą i atakują też żywych. A my je wybijemy. Oczyścimy kopalnię własnym orężem, własnymi rękoma i okryjemy chwałą imię naszych ojców. Jestem Wiedźminem. Mogę pójść tam z wami. I odebrać nam chwałę? Niedoczekanie! Nic wam pochwalę, jeśli gule będą obgryzać wasze kości. W sumie dobrze powiedziane. No dobra, to idź przodem. Słabe ramię ją dzierży, prawda? Hej, a ty dokąd? Oh!
jesteś paskudny. Przyjemnością popatrzę. Iście niedźwiedzią przysługę zrobiła swemu synowi Lady Bran. Ten był ostatni. Trzeba stąd wywlec truchła i spalić. Inne góle nie pogardzą martwymi towarzyszami. Prawda? Dobrze, żeś z nami poszedł. Freya widać czuwała. Masz naszą dozgonną wdzięczność. Wdzięcznością wszyscy szastają, ale groszem to już nie za bardzo. A, tak, racja. Wybacz, ciągle jesteśmy zaaferowani walką. Ależ je ciął! Proszę, to dla ciebie. Dzięki, bywajcie. I najlepsza broń na nim. Ramię ją dzierży, prawda? Nie szanujesz naszych obyczajów. Ty i ta wieśla jemy. Topór twój nigdy nie pęknie.
mogło wyjść za kogoś skąd. Obcy w wyścigach śmiałków? Nie wiem, czy mi się to podoba. Zacznij narzekać, jak już się dowiesz. Słyszałem, że Svana dopuściła cię do gonitwy. Ale czy starczy ci odwagi, żeby wziąć w niej udział? Możemy zaczynać. Słuchajcie, ludzie! Ku chwale Modron Freyi pojadą Geralt z Rivi, Arve Wioślarz, Czerwona Rika. Nie spotkam. Jedziesz jak baba! Nie dam ci wygrać, przybłędo! Jedziesz jak baba! Nie dam ci wygrać, przybłędo! Wygrał Geralt z Rivi, Wiedźmin! Za taki wyczyn należy się nagroda. Masz, niech ci przypomina o twojej chwale. Od razu rumieńca dostaniesz. Brynhildzie by się spodobał. Dobrze, że jesteś. Brakuje nam jeszcze tylko jednego jeźdźca, żeby zacząć wyścig. Piszesz się? Pewnie, że się pisze. To dosiadaj konia. Ludzie, mamy trzeciego. Obok łysego Zigę i Egira Rybaka pojedzie Geralt z Rivi. Liczę na plecach. Czego to robię? Tyle cię stać! Szybciej nie potrafisz! Jak chodzi? Na tyle cię stać! Szybciej nie... Słuchajcie, ludzie! Wygrał Geralt z Rivi! Okryłeś się honorem, Wiedźminie, i zdobyłeś piękną nagrodę.
zjeść tego. No dalej. Niech ci bogowie błogosławią, Wiedźminie, a ode mnie dostaniesz skromny podarek. Tylko zajdź do mnie do domu, tu niedaleko. Dziękuję za ratunek. Bywaj. Pierwszy obcy, który chce się ścigać w wyścigach śmiałków. Tu też pojedziesz? Bo miejsce się znajdzie. Pojadę. Może nawet wygram. Jeśli nie tylko w gębie jesteś mocny, ale i w siodle, kto wie? Ludzie, nadstawcie ucha! Wyścig zaraz się zacznie! Ku chwale Wielkiej Matki pojadą Szybki Oswald, Swan Samotnik i Geralt z Rivi! Nikt nie prześcignie Szybkiego Oswalda! Trzymaj się ode mnie z daleka, przybłędo! Nikt nie prześcignie Szybkiego Oswalda! Trzymaj się ode mnie z daleka, przybłędo! Stało się jak mówiłeś. Wygrałeś. Twoja jest sława i nagroda. A jeśli po trzech gonitwach jeszcze ci mało zwycięstw, zostaje wielki bieg na Hindarsfjall. Ale tam wygrać będzie ciężko.
przeklęte będą wasze imiona. Myślisz, że wołają mnie żmija, bo miło się ze mną rozmawia? Szczerze mówiąc, nie myślałam, że wygrasz choć w jednym wyścigu, a tymczasem zwyciężyłeś we trzech i zdobyłeś prawo do udziału w wielkim biegu. Ale czy jesteś na to gotowy? Jestem. Możemy zaczynać. Uważaj, to wielki honor, ale i niebezpieczeństwo. Pora zacząć wielki bieg, w którym ku chwale Freyi zmierzą się Geralt z Rivii i zwycięzca z zeszłego roku, Astrid zwana Żmiją. Trzymaj się ode mnie z daleka, przybłędo! Drogi, bo zabiję! To koniec wyścigów śmiałków! Geralt z Rivii wyprzedził Astrid Żmiję. Biały wilk okazał się czarnym koniem. Piękny wyścig. Bogini musi być zadowolona, a i ty powinieneś się ucieszyć z nagrody. Nie brzydka, muszę powiedzieć. Nie wiem, co się będzie działo za rok, ale spróbuję przyjechać. Padaj, chuj.